Ekipa independente Mercer husi Amérika sei aprezenta rezultadu avaliasaun ba Fundu Mina-Rai ba governu iha fulan Agostu tinan ne'e. Ba ita-nia Fundu Mina-Rai, ekipa ne'e mai tiha ona, di fila tiha ona, di sesta-feira liubá, sira halo mais de 25 entrevistas, sira mós lee dokumentu, mais de 60 documentos, pájina hamutuk 10.000 pájinas. Portantu, sira sei lee hela, sei halo avaliasaun, sei halo análize ba dokumentu sira-ne'e. I sira planu atu halo workshop ida iha finais de julho, hodi aprezenta rezultadus, i iha dia 14 de agosto maka sei aprezenta relatóriu finál mai governu, atu governu deside sei kontinua. Iha relatóriu ida-ne'e mós sei kontempla aspetu sira ne'ebé iha tempu tiha ona, iha semana kotuk, aspetu governasaun Fundu Mina-Rai ne'e rasik, aspetus investimentu, kona-ba rekursus umanus, no mós kona-ba operasionál sira. Portantu, aspetu sira-ne'e mak sira sei foka. I iha reuniaun debriefing iha semana kotuk, ha'u mós husu ba sira, se bele karik kontempla mós senáriu rua. Ida maka senáriu ida Fundu Mina-Rai ho Greater Sunrise, i ida Fundu Mina-Rai sein Greater Sunrise. Portantu, ida-ne'e para ita mós hatene, tanba nia arranju sira-ne'e la hanesan. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.